Ayúdenme. Hace mucho tiempo, esta osita estaba viva. Y estaba viva porque estaba viva. Pero esta osita tenía un terrible problema. Estaba viva. Sí, sí. Y un día, cuando estaba viva, murió. No me grites enfrente de todos. Pobre cosita fea. Buenos días familia. Hola papi. ¿Qué le pasa a la monga? Una desgracia, Nicolás. Tu hermana está enamorada de Joel. Ya lo sabía, se lo dije a todos el año pasado. ¿Qué vamos a desayunar? Me voy. Bye. Desaparezco, mira. Ya me fui. Piensa, piensa, piensa. ¿Acaso me quieres ver la cara de imbécil? No cabe duda que es un estúpido. ¿Por qué siempre hay que cenar guacalao? Yo perdí una prima que se murió porque la hicieron en sopa. Mi prima. Dice Pablo, ¿dónde quedó? Pavito, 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 pavito.